Kan Falam pi hi Kawl ralhrang in in do dan hi a turu lawlaw a mak lutuk. Iang ruangah hitin ka ti ti si len an vanzam bom in thlakmi hi a tam rori si ko i Russia le Ukraine an do aw i Russia in Ukraine a nuai rero vekin hi a si tin hi kan ti rero i Cutluk rori in hi inn nuai i ka mang a bang i kanmah khal kan sut awk ṭheumi cu Falam ah hin iangmi suikhur a um i iangmi zinan a um i uh, iangmi uh, ziang ka ti ding a man khung thil man khung mi ti uh, leilung sung suak maw iangmi si a um lawmam sipai hi lawmam in uh, Kawlram i a ummi hmuahhmuah vanzam tla hi a hun thlah ṭheh tin tla kan ruat ṭheo. Falam par ah hin vanzam pali hi in hel rero i a phunphun in ti. Jet fighter siseh, Y-12 siseh, Mi-35 siseh, jet fighter hi pahnih hrawng si ding in hel. Cun a caan le cu Y-12 pahnih thawn an kom aw bet. Cun Mi-35 thawn vanzam pali panga hrawng hi an um rero lai lakah khi Telegram channel in vanzam ra timi information peknak kha kan vun kan zoh lala le lamzin ah hi pahnih hi an ra so rero lai. Anau miau tin cun kanmah kani in anau miau a ra rero ti information in pen cu kanmah kha si thlang. Tikah van par Falam khuapar hmanh ah hin vanzam pali panga hrawng a her rero lai ah Pahnih hi a ra so la lai. Hi ti rori in inn nuai cu a mak lawlaw si ko. Iangmi bik ruang a si pei ti khi khuaruahhar hi a um zet. I kan mipi pawl siseh, kan mino pawl siseh ti nunnak inn liam santu, inn liam saktu i an thisen pawl hi a lak in si lo ding hram in kan zuam rero i kan mipi pawl khal in mai inn le lo ah um thei lo in tuni tiang ah ralkian in an feh rero i cumi lailak ah hin kannih in iangtin sipai kan ram hrang ah hin ṭhathnemnak thawn hna kan ṭuan thei ding timi tla khi kan zaten kan ruat tlang in kan ṭang tlang ding khal ka duh zat i tu vekin mino in mino komkhawm in hitin ṭan in lak pi i kan dung in hitin in dinpi i ral in dopi ti kan theih tikah kan lung awi zat a si timi hi ka run rel duh i culen Falam khua in yang ka ti ding vanzam awn le bom awn le cerek awn tampi um ko hmanh sela kan nau le in siseh hi tawk ah ral do a thok rero tu kan ti ding ti ral a do rero tu hna a thok tu hna a tuan rero tu pawl khalin beidong loin hma kan nor tum rero a si tikah mipi khalin ti thei tawk in in ṭanpi in hna in ṭuanpi hram u khua le ram le kan miphunpi a zalennak ding a zalennak ding hrangah kan zaten kan ṭangtlang cio pei u timi kha ka run lo sawm duh i kan ton te mi pawl hi a tam tuk i iangmi si kan ka lo sim hmaisa bik ding ti khal khi khi sim ding ah tam tuk i hmaisa bik ah Falam khua sung i a ummi kan pangpar tete pawl tla kan mipi nan tan ko nan an rak par rero a si timi hi ka lo hmuh ta duh i hinah Falam i um dahmi pawl nih cu Falam pangpar te hi nan hmu nan hmu ṭheo dah ding i a phunphun ten tuzing kan ralkap ral in hinai do rero tu pawl nih an ra tlung pha in rak pekmi te a si timi kha ka run ka run lo sim duh. I kan pangpar tete a par sinsin nak dingah mipi pawl in mai inn le mai lo tete ah ra in kan pangpar kanmah tein kan rak kilkhawi in kan inn mawi te ah kan inn tu inn siat balsak mi ralhrang pawl nih bom in thlak siat ṭhehmi a um hmanh ah a ṭha sawnmi le a mawi sawnmi le kan pangpar phunkim thawn zalen zetin kan khua ah kan kir sal cheh theinak ding hrangah kan zaten kan kan ṭangtlang pei u timi kha ka run lo sawm duh. I mi tu ah tla khan kan Falam i kan raldonak i kan ton te mi pawl GS khalin a run rel i kan i in himi vanzam a awn hi khuavang le khuasia le hi video sung i muthlaka maw kan ti ding le monster pawl an ra i rum le rem in awn kan theih vek in khi si ko kan thei. I a vun kap thlang in cu kan nau le yang tin sipai tlangpar an um ti khi ti rori hi thla kan cam kan i khuasung hmun hrekhat ah kan relh i kan mai umnak kiangkap hrawng tla kha hina hrawng ah. nauh dan deuh si men thei, hina hrawng ah si men thei ti an zumnak hrawng ah khan khi random takin in thlak i kan dungsun ah ka ngan khimi ka Facebook ah ka tuar nawn lo i page ah kha ka ngan i ni 15 ni lawng ah in thlakmi pakhat lawng hi vanzam phun thum in cat lo bang lo in an Falam khua hi a lut a suak ah hi an ke te an kal aw pai thlang pai maw lo le an caih aw thlang pai maw ti rori hman hi kan ruat thlang i kan vun siar tikah a nazi teten kan rak hmin sin i Waiṭhual nih nazi tahṭhimnak minute nazi 2 le minute 15 bom pe a pe pe in panga a thlak tlang ti vek. Cun pathum a thlak tlang, pahnih a thlak tlang, a caan le pakua tla a thlak kha ti vek pawl kha kan rak siar i cumi tikah zing nazi 1 le minute 15 i si thawk in zing kan ti tikah zan a thim i thim midnight kha si ko i zing 1 le minute 15 in in thlak thawkmi kha zan nazi 10 le minute 9 tiang kan siarmi ah 158 si. Cumi ah Waiṭhual in a tel, jet fighter hi voi 24 a tel. Waiṭhual in hi bomb hi 120 ti lai a tel i cule Mi-35 in voi riat hi bomb tumpipi in a thlak i cerek dang khal in khan auto in tla in kapmi khi a um. Cumi tikah kan siar i a zaten 158 hi in thlakmi nikhat lawng i in thlakmi a si tikah minung dinhmun in siseh tlangpar i a um rero mi a nai bik i a bawh rero tu kan ralkap pawl i an tuarnak ding le an tumruhnak hi zoh tikah thazaang khal kan ngah tuk rualrual in khi kan thazaang kan ngah rualrual in a mak lut tuk rori in hi kan ruat. Kan cem ṭheh thlang lo ding maw inn nuai dan hi a mak lutuk kan ti rero i atu nai vekin a awn hi a hmun lo hmanh i a kapnak hmun a si lo hmanh ah khan kan hna hi tin hi kan hna rak phit in hi kan rak ngai cing hmanh in hi kan tuar thei lo a si. I cutluk in kan nau le pawl in an ṭang rero si kho i kan ralkap pakhat a rung i i ra sim in simmi cu Iang nan bang ka ti a hmun ah ti a khu rori si ko a awn tla hi kan tuar lo a thang tuk si ko in ti i cumi ah nan thinphang hlah u Pathian nih in ṭanpi so ko kan tuah zomi cu kan ngah ko in kan neh ko in kan do tengteng ding a liam ciami kan ralkap pawl i nunnak le an thisen pawl tla hi iang hman khimi lo dingin kan rak cang ding a si timi kha ka sim tikah nan thin a phang maw ka ti. A phang ko in ti. A phang asinain in rak simmi kha kan mang ringring in ti. Iangmi kha ka ti. Nan ṭih zetmi nan pah tlangmi kha miral ṭha nan sinak a si timi kha khatin kanmah te thazaang kan pek awk i vanzam a ra in cun kan kut kan kai awk i kan hna khal kan phit i kan bok si ko ti khan in ti. Nang voi 160 kiangkap kha ti rori thlak rero ti cun vanzam a ra ding ti thlan cu thin kha a phuduk tuk i cumi ah nan ṭihmi pah tlang ko in nan pah tlangmi kha miral ṭha nan sinak a si timi kha anmah le anmah khal thazaang pek awknak an rak hmang. Ka sim duhmi cu himi ah hin ralṭha zetin ṭih nei loin ral do rero, ral a kap rero mi an si lo annih hi. Ṭih phah cing ten khur phah cing in ka khua le ka ram le ka miphun zalennak hrangah dik lo zetmi ralkap uknak hi ka do ding a si timi thinlung thawn a sunsun a zanzan in tu thlali a luan khuasik ah siseh rilrawng in khal siseh a caan caan an rilrawn caan um i cumi ah kanmah kan Falam mino lawng an rak si ve lo. Himi ah mino phunphun an rak um. Kawl kha an tel. Cuti vekin inn hung dopi rero lai ah kan Chinmi kan zatein kan ṭhangphawk tlang cio pei u. Kan lungrualnak ah kan hmang ding i ralhrang lawng hi kan do dingmi a si. Mah le mah to rero, mah le mah ti hrim aw rero in le khua khat le peng khat le peng khat huatawknak dingah kannih kan Chinmi cu huatawk tlak le ṭhenṭhek awk tlak khal kan si lo. Kan mal tuk rori. Minung ting nga kiangkap lawng a ummi ah hua aw rero le to ding hi kan si lo. Kan rampi inn nuai rero tu bom ziang maw ti zat in inn thlak rero tu hi tluk Kawl ralhrang an um lai ah dirty politic tla rak lek rero ding hi kan si lo. Kan mino pawl nih an thisen le an nunnak le an kut le an ke le an mit thap in ralhrang an do rero lai ah iang ah so kan ka hi dai ten rak um duh duh in kan cong duh duh in ca kan ngan kan man ve ten ṭhenṭhek awknak ding le negative zong in iang ah si kan ṭuan rero. Kan nih kan Kawl ralhrang nih kan kan thisen zompi, kan unaupi, kan mino pawl, kan mino ṭhaṭha, hmailam i future tampi a neimi, hmailam i caan tampi a neimi kan mino ṭhaṭha pawl vanzam in iang maw tizat inn nuai rero lai ah kanmah kan miphun le miphunpi to awk ding khal kan si lo. Kan miphunpi le miphunpi phiar sawm aw ding tla kan si lo. Kan mai miphunpi, kan thisen zompi ral an do rero, kan do rero cio cio nak hmun ah hmun khat te ah tu ni ah kan kut kan kai tlang in kan do thei hrih lo hmanh ah mah hmun cio ah Kawl ralhrang kan rak do ve ding uh timi khal ka run sawm duh i uh, hmun a hmun i nunnak a thap i thisen a thap i thisen a luang rero tu le kutke mino tete an si nain kut nei nawn lo, ke nei nawn lo, mit nei nawn lo in an um rero lai ah nan man a khung, na man a khung tuk e kan khua ti vek lawng in cawl ding khal kan si lo. A caan maw himi kan domi hi a caan maw tin in sut ding khal nan si lo hrekkhat pawl. A caan maw tin in ti a si len a caan lo a si le kan i khal kan cawl ding. Kan cawl ding i midang khal in an cawl ding. Kan i kan khua siat pang ding ting khat lam in a rak do lo ding. Ani an khua cu a siat siat ko sela ti vek hrawng in lo le khat lam in hitin kan ti le ralhrang nih hitin in ti ding si ti vek kan rak cawl cio cio a si le Kawl ralhrang yang tikah si kan neh ding. Tu hlan kum 70 lai in inn nuai rero kan rampi farah nak khur ah inn lutpi rero mi Kawl ralhrang hi a cem ko kan do tlang ding mi a si sawn lo maw? Cumi hi kan nih sile cu hitin si pang ding i kan nih sile khatin si pang ding i ti vekin kan ti a si len kan miphun hi mi selfish miphun tin mi nih in hmu pang ding. Cu sile Kawlram ah tla Kawl pawl nih kan nih tla kan khua an khang pang ding tin an rak do lo ve bang sela. Kan nih cu hitin in ti pang ding tin kan ti cio bang khal sela. Cu sile Kawlram pumpuluk cu ralhrang nih maw in uk ṭheh ringring ding. Ralhrang in hmunhma an khuar i an duhdun in uk i an duhdun in that rero ruangah si lo maw kan thi rero timi kha tusun ni ah ka run rel duh. Iang ah ti silen kan kut hi kan kai tlang caan a si i kan ral pakhat hi kan focus caan a si. Cumi ruangah kan miphun ṭhenṭheknak dingin a ṭong tu pawl, comment a petu pawl siseh, kan miphunpi lungrual lonak ding zongin thil a tawlreltu khal siseh, hi tawk hmun in kan mino pawl hi thisen a luang reromi le rilrawng a tuar reromi le mitthli pawl in ruatsak phah in ka run lo sawm duhmi cu lungrual lonak ding hi kan cawl thlang pei u, kan kut kan kai aw tlang thlang pei u, ral kan do tlang pei u timi kha hi tawk hmun in ka run lo sawm duh. Kan ralkap pawl nih in simmi cu kannih cu kan kan nunnak a liam kha len neta a rung ṭhang lian lai dingmi kan nau le pawl i san ah tu i kan tuar rero mi, tu i kan rilrawng mi le kan khuasik mi le kan ṭih kan phang rero mi vanzam aw hrum i hrum in in nuai rero mi pawl hi Neta kan kan next generation pawl kan nau le pawl san ah um nawn hlah seh. Kanmah kan thi kha le kanmah himi tum in a cem thlang seh. A cem seh. Midang tuar kan siang lo an ti. Min Aung Hlaing in nuai dan hi a mak lawlaw. Asinain dung kan sip lo ding, kan sip tum lo. Kan khua a si, kan nunnak a liam hmanh ah, kan thisen a luang hmanh ah a man. Kan Chinram ah duh duh in inn ra nuai rero tu Kawl ralhrang a ṭantu zosi kan um lai. Zosi tadin a pek lai. Cun ah hmun ah an um, khan ah hmun ah an um. Lo le cutin an ti tum. Cumi cu an lei rero lai, an cerek cumi an lei lai ti. Buhmu pa a phone kan kai ngah mi ah reinforcement an rak thla i kan kai ngah mi an phone sungah Cutawk hmun ah cu cumi nih a hruai i cumi hmun ah cerek cutin an kuat awk i timi tla kan hmuh lai. Iang ah kanmah hrang lawng kan ruat, iang ah kan selfish. Cumi ding kan si lo pi, kan zaten ṭangrual ding kan si si. Kanmah hrang kan sipuai hrang le kanmah mithmai ngahnak ding hrang ah maw Kawl ralhrang cu kan va pha rero i Kawl ralhrang cu thu kan va kan va than rero lai ding. Mino ṭhaṭha pawl future tampi a neitu nih tuni ah a tak in hna an ṭuan rero. Cumi laklai ah iang ah si mah miphun le miphun kha ding kan he kawk i cuti vek in tadin pek kan um lai timi khal kha tampi kan ruat a ṭul. Asinain kei nih hi tawk hmun in ka rel duhmi cu a hmun in iang tluk in harsa a tuar rero tu kan ralkap pawl hmanh nih ṭihphah cing in an an do rero hmanh ah dung kan sip lo ding. Kan mipi nih tla dung sip lo in hma in norpi ve hram u. A hmun ah a ra tel thei lo tu kan mino ṭhaṭha nan um hrih hmanh ah a cang thei tawk in nan ti thei sun in nan ti thei tawk in ruahnak ṭha siseh, thiamnak fimthiamnak ṭha siseh, idea ṭha tete khal siseh, sumpai lam in siseh, thlacamnak in khal siseh, in rak bawm hri u la kan ralhrangpi cu kan neh tiang, kan lo hma kan sawn tiang kan do tlang hrih pei u timi kha hi tawk hmun in ka run lo sawm duh. Hmasa i kan GS nih a run relmi ah pafa rori in hna an ra ṭuan. Hinah hmun ah pafa in hna an ra ṭuan i a fapa cu a thi. Bom in a thlak i a u a kiltu a nau khal a nunnak a liam. Khami ah a pa in a ṭapmi cu a nu le a pa in an ṭahmi cu iang a si ti si le kan fapa hi ramhrang ah a nunnak a liam i asinain kannih cu kan cawl cuang lo ding in ti. Kan khua kan tlung ngam nawn lo, tlungnak inn tla kan nei nawn lo. A nu khal in a fapa hinah nunnak a liamnak hmun hi motorcycle in tla a phiat ngam hrih lo an ti. Asinain lo ah thlamte kan sak ding i lo ah kan um ding an ti. Tipuan leinak kan nei lo, tipuan te nan hman cianak kan ralkap pawl ki nan rak sauhnak kiang ta tipuan in pek thei pei maw in ti. Tipuan lak u ka ti ka pek. Lo ah thlam an sak tum. An fapa pahnih rori a liam. A nu nih a fapa pahnih khuitawk khuitawk hmun zo deuh a cah ding ti a theih lo. A pa cu a to i siama iang khalen ramhrang ah an thisen a luang i kan i in kan cawl thei lo, kan thin tla a heng lo, kan ram himi kan fapa a thihnak hi le kan inn le kan lo pawl a siatmi hi Min Aung Hlaing ruangah a si ruangah cem ko kan do ding a ti. A nu in a fapa a caah iang a ti ti si le kan ralkap pawl kha rualpi dang kha an rung lut i cumi ah a ca i ka fa tho aw tho aw na meithal kai aw na rualpi pawl an ra an ra lut hi na hmu lo maw? Falam cheh hlan lo tiang hinah tlangpar kan lak hlan lo tiang ka do ding na ti si lo maw? Tu na rualpi pawl an meithal tete thawn an ra hi na hmu maw? Na meithal lak aw la tho aw. Ka nu kan cheh hlan lo kei cu ka nunnak a cem tiang a liam tiang ka nunnak ka thap. Ka ra tlung nawn lo ding in ti si. Tho aw la na meithal kai aw la na rualpi pawl thawn ral na do sal ding si lo maw a ti a nu nih. Khatlam khatlam in a fa ruak pahnih zoh in a ṭap. I cumi ah Ka rel duh cu a nu in a pa in inn tla an nei nawn lo, iang khal an nei nawn lo. Lo ah thlam sak ding in tipuan hman in dil rero laifang ah an fate a nunnak a liam cing hman in an sikdat a ciah lo. Kan neh ko kan do ding, kan ti thei tawng kan zuam ding an ti. Rawl suan lam khal ah in ṭanpi thotho. Cuti vek kha an um. Cun kan paralṭha pakhat Tatkuang sungah a liammi a pa kan va tong i khuasung lut kha cu security thawn ah tla siseh a dang phunphun ruangah mipi lut kan siang lo tikah gate tiang CS thawn kan va tong. A pa nih in simmi cu kan tong ve tein kannih cu tuardan kan thiam tuk so kho kan fapa nih a feh ve tein ka nunnak ka thap ka pa pakhatkhat ka cang khalen nan riah sia hlah u. Phone tla ka lo set thei nawn lo ding, phone tla ka kai thei nawn lo ding yang ah ti si len ral kan do in cun kan phone in ting thlang ding ruangah nan thin rak phang hlah u. Ka thi kha le suang aw zet in run proud zet u la tuye kong nu le pa nan si timi kha in rak thei sak u in ti ta sau kho kan nih cu a feh ve ten a kir nawn lo men thei timi kan thei cia an ti. Cu ruangah hi tawk i ṭuanvo a laktu CS le DS hnenah nan tuar a har tuk ding timi kha kan phang ruangah kan ra lo hnem mi si in ti ka mang bang tuk. Anmah a nu le pa hi yangtin sipai kan hnem ding tiah kan feh rero lai ah anmah sawn nih a fapa a thi sawn tu nih in hnem i cule himi te hi lo hna kan ṭuan kan ṭuan i kha suan kan zuarnak i kan ngahmi a si tiah an rualpi pawl ka fapa i a rualpi pawl hrangah malte tal a ṭhathnem bangah in ti Kawlram paisa ting khat te in rak pek i tuar ṭong ning kha kan thei nawn lo. Yang a ti silen a fapa a liam, nunnak a liam. Cucingin anmah nih in rung hnem i anmah nih paisa in run pek. Khavek mipi khal kan nei. Khavek paral ṭha i nu le pa khal kan nei tikah kannih kan hnaṭuannak hi kan thah hi a tho zet a si. I tu ṭum ah neh ko kan do zik i kan do duh i kan do ding kan ti i mipi khal in in ṭanpi rero kan hmu i tu hlan in ṭanpi vek thotho in in ṭanpi hriu. Thla in campinak nan thlacamnak hi a mak lawlaw. Vanzam in hi tluk in in nuai si khawh. A result pawl hi Falam kan ṭhe i kan dam lai silen kan run lo sim leh ding. Yang tluk in nan, nan thlacampinak hi hmual a nei timi thuhla kan run lo sim leh ding. Tu ah cu ral do rero lai kan si ruangah ral thuhla le kan umdan tivek pawl kha cu hi tawk hmun in rel a thiang lo ruangah kan run lo sim leh ding. Tuni tiang in ṭanpi reronak par ah mipi nan tha thlah lo in in umpi in ṭanpinak par ah tampi kan lungawi. A tak hmun ah a tuar rerotu kan ralkap pawl hrangah thla in ram in camsak rero ruang kan lungawi i hi tawk ah Khuasung in a dung in a hmai in hna in ṭuanpi rerotu pawl an par khal ah tamzet kan lungawi a si timi le kan miphunpi le kan khua ah a siatsuah rerotu ralhrang hi thuhla rak than in le rak biak ringring in a umtu pawl kha hi tawk hmun in in cawlsak hram u, in bawm thei lo a si hmanh ah, in ra bawm lo a si hmanh ah hi vekin kan ram le kan miphun par ah tisa in phauhsak hlah u timi te kha tuak hmun in ka run lo sawm duh i mipi nan zate par ah kan lungawi i kan i khal mipi lakin nanmah vek lakin nanmah vek thotho in hi tuak hmun ah ram le miphun zalennak hrangah tiah kan ra a si i hna kan ṭuan thiam lomi le kan ti thiam lomi le kan tlaksamnak tampi a um ko nain in rak ngaithiam in in dinpi in ṭanpi rero ruang khal ah tampi kan lungawi i kan miphunpi zalennak ding hrangah kan zaten upa mino ti si loin kan zaten kan ṭangtlang pei u timi kan ṭuantlang pei u timi te kha ka run lo sawm pha in hi vial in ka tawp hrih ding ka lungawi.